Rơkâo kơ abih bang ƀing ta, ta dŏ kơ glai adih, ƀing ta mŭt rai mlam anai, ƀing ta či dơ̆ng nao mơ̆ng kơkuh bơni hơơč Ơi Adai mơguah anai. Blung hlâo pơyơr đĭ mơ̆ng tơlơi pŭ bơni hơơč Ơi Adai hmâo wai lăng laih kơ abih bang ƀing ta amăng sa hrơi kơm hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ƀing ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah ta anai. Kơkuh mơ̆n kơ ding kơna Ơi Adai, jing ơi Mơsen, jing sang anŏ ñu mơguah anai ñu čuă ngui kơ sang Ơi Adai pơkŏn. Kơkuh mơ̆n kơ ding kơna Ơi Adai, jing Ama Kri An, mơguah anai djru pha brơi kơ rĭm čô ƀing ta boh hiăp Ơi Adai mơguah anai. Kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing mă bruă hrŏm hơbĭt tơkrah sang Ơi Adai ƀing ta pơ anai, laih anŭn abih bang ƀing tha yang amăng klâo boh plơi ƀing ta. Wơ̆t kơ abih bang nĕ neh nĕ mon ñu hmâo hrăm jơ̆ng laih, mơguah anai ñu pơgop hrŏm hơbĭt tơkrah sang Ơi Adai ta pơ anai. Kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing đaŏ ƀing ta, tơkrah sang Ơi Adai ƀing ta. Yua kơ abih bang ƀing ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai ƀu hmâo tơlơi dưi hơget ôh, dưi kơtang, dưi kơjăp pran jua rĭm čô ƀing ta amăng tơlơi pơgop, amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta dưi kơ abih bang. Mông anai ƀing ta mŭt nao hơdră tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai. Rơkâo ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 9. Mrô 9 ta adoh lan 1, lan 2, lan 3, lan 4 ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ta adoh lan 1. rĭm čô ƀing ta, ta pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta, ta pơđŏk tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pô Pilat. Arăng pŏng Ñu pơ kyâo bơrơkal. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ be̱r gah hơnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang mơnơ̆ng djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir hơduah ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Rơkâo kơ ding kơna ñu mă kơan iâu laĭ pŏk mơ̆ng jơnum mơguah anai. Rơkâo ƀing ta pơgop hơbĭt kơ amăng tơlơi laĭ. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih, Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Ih pô phŭn tơlơi khăp pap kơ rĭm čô gơmơi. Gơmơi bŏ hăng tơlơi mơak mơai biă mă yơh. Gơmơi hmâo sa čô Ama bŏ hăng tơlơi khăp. Ơ Ama, mông anai abih bang ană bă Ih wơ̆t kâo nao ƀơi anăp Ih, kiăng pơjơnum kơkuh pơpŭ, adoh bơni hơơč anăn rơgoh hiam Ih. Rơkâo mă bruă pran jua abih bang rĭm čô gơmơi, čơdơ̆ng pô atăt dră hăng abih bang gơmơi, čang prat met gaih gong pran jua pơđing tơngia anăp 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 Ih Ama ah. Rơkâo dŏ hơbĭt pô teh tit Yăm Ha Đơn hăng tơpul adoh abih bang gơñu Ama, kiăng pơyơr đĭ ngă hing ang anăn Ih. Ih mă bruă rĭm čô gơmơi rơkâo mơ̆n, dŏ ber mơ̆ng anai, kiăng đing tơngia nao anăp Ih, hơget Ih kiăng pơtă tăn kơ rĭm čô gơmơi. Ăt gơmơi thâo mơ̆n tơlơi ayăt yang sat ngă pơrŭng lu hơdră amăng pran jua tơlơi mĭn rĭm čô gơmơi. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih, Ih pơdưh pran jua gơmơi čang gơmơi hơđơ̆ng, dŏ dơ̆ng ƀơi anăp Ih, dŏ ber ƀơi anăp Ih, kiăng hmâo tơlơi tŭ yua gơmơi pô sang Adai rơkâo mơ̆n Ama. Kiăng biă mă Ama, gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai, ngă hing ang anăn Ih, rơkâo pơdưh pran jua rĭm čô gơmơi, đĭ ai, tong ten ƀơi anăp Ih, mưn măn, găn tơlơi khăp tơlơi pap Ih, dŏ hrŏm hơbĭt, tơlơi hơđơ̆ng, tơlơi rơnŭk rơnua, tơl abih mông Ama. Kâo pơyơr jao abih bang hơdră gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai, ƀơi Ih, rơkâo gum grup gơmơi, hăng tơlơi hơđơ̆ng, tơlơi rơnŭk rơnua, mơak mơai. Gơmơi bơni Ih, pơyơr đĭ abih kơ Ih, gơmơi iâu laĭ amăng anăn Ană Ih, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ber. Rơkâo ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 22, 22. Akŏ ñu mơak bĕ ƀing gih. Jing hrơi anai ƀing ta, blan anai ƀing ta hơ̆k mơak. Ñu Khua Yang ƀing ta trŭn rai rơnŭk rơnua adih. Abih bang lŏn čar ta ƀơi lŏn tơnah anai, jing blan anai, jing blan ƀing ta hơ̆k kơdơ̆k. Ta thâo krăn Khua Yang ƀing ta hơbĭt kơ ƀing ta. Mrô 22. ƀing ta nao amăng tơlơi adoh dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah, jing pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai mơguah anai. Rơkâo kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah. Mơguah anai ƀing ta đŏk pơplih anai rai mrô 37. Jing bơnah 318, akŏ ñu Yêsu Krist trŭn rai. Mrô 37. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk tŏ tui. Rơnŭk pơtao Sêsar Ôgust čih hră pơđar kơ ană plei pla, čih glaĭ anăn kiăng yap abih bang mơnuih amăng čar Rôm. Yôsep kar kaĭ mơ̆n amăng čar Galilê, plei Nasaret, ñu glaĭ pơ čar Yuđa, kiăng čih anăn ñu pơ plei Dawid, anăn plei Betlehem mơ̆n. Yua kơ ñu jing ană tơčô laih anŭn phung wang Dawid. Tơdang gơñu dŏ pơ anŭn, hrơi Mari đih apui truh. Amăng tring anŭn hmâo ƀing wai triu dŏ krŏng amăng mlam, pơhmua kiăng kơ wai phung triu gơñu. Samơ̆ ling jang hiam laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh, yua kơ kâo rai ră brơi kơ ƀing gih ha tơlơi phrâo hiam, tơlơi anai jing kơ ƀing gih laih anŭn kơ abih ană plei pla hmâo sa tơlơi sŭ prŏng yơh. Laih anŭn mơ̆ng tơlơi anai ƀing gih či thâo krăn ñu sĭt. Ih či ƀuh ha čô ană nge sŏm hăng khăn, laih anŭn pơđih amăng sa ha boh atông. Tơlơi ang yang Ơi Adai amăng anih hăng ngŏ adih, laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah, hăng tơlơi hiam klă kơ ƀing mơnuih Ơi Adai khăp. Gơñu nao čĕč mơtam kiăng kơ truh pơ plơi, laih anŭn gơñu ƀuh H'Mari hăng Yôsep, laih anŭn ană nge đih ƀơi atông arăng pioh rơ̆k čem rơmô. Hơdôm ƀing mơnuih dŏ hmư̆ ƀing wai triu ră ruai kơ tơlơi anŭn jing hling hlang mơtam yơh. Laih anŭn ƀing wai triu glaĭ hĭ, gơñu ră ruai tơlơi ang yang Ơi Adai hăng bơni hơơč kơ Ơi Adai yua kơ abih tơlơi gơñu hmư̆ hăng ƀuh jing krĕp djơ̆ kar hăng tơlơi ƀing ling jang hiam hmâo laĭ brơi kơ gơñu hlâo. Gơñu tơña: Pơpă arăng tơkeng kơ pơtao Yuđa? Yua kơ gơmơi ƀuh laih pơtŭ ñu gah ngŏ, laih anŭn gơmơi rai kiăng kơkuh kơ ñu. Mơguah anai tơdah ta đŏk laih, lĕ pih anai rai anai, jing Yêsu ñu trŭn rai rơnŭk đưm dih, jing ta ƀuh, ta hmư̆ klă tui ta đŏk laih mơguah anai. Mông anai ƀing ta nao tŏ tui amăng hơdră amăng tơlơi adoh, rơkâo kơ ƀing ană neh ană čô ƀing ta jing čơđai anet, jing pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, rơkâo kơ ƀing čơđai. Tơ ƀing anai ñu ƀing ta ba rai hlâo, yua kơ ană neh ană čô ƀing ta, čơđai ñu tơnap biă mă, ñu đĭ rai pơ anai. Rơkâo kơ ƀing ta jing amĭ, jing ama, jing ơi, jing yă, ƀing ta pơtă brơi ană neh ană čô ƀing ta či dơ̆ng mơ̆ng čơđai yơh. Jing ñu pơtô pơhrăm brơi kơ ñu, nao jơnum pơhrăm kơ ñu amăng tơlơi adoh. Mơ̆ng tơlơi adoh mơ̆n kơ ñu krŭt pran jua kơ ñu, krŭt ñu prŏng, jing ñu ƀu wơr bĭt Ơi Adai ôh. Čang kơ rĭm čô ƀing ta lĕ, kiăng ƀing ta pơtô kơ ană bă ƀing ta. Mông anai ƀing ta tŏ tui amăng tơlơi adoh dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing čơđai prŏng jing pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai mơguah anai. Rơkâo kơ ƀing čơđai prŏng. Giŏng kơ čơđai prŏng adoh jing tơdah ƀing ta hmâo pơdah đĭ, ta prăp pre pran jua rĭm čô ƀing ta, tơdah lĕ ta ƀu prăp pre ôh, ta čih đĭ pơ anai. Hmâo ayŏng adơi ƀing ta iâu laĭ pơala brơi. ta nao amăng tơlơi iâu laĭ, tơlơi iâu laĭ mơguah anai, tơlơi iâu laĭ pơala. Rơkâo kơ ơi Mơčun prăp pre amăng tơlơi iâu laĭ. Hlâo ta pioh mông iâu laĭ pơala mơguah anai, jing kâo ră pơthâo biă kơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta. Jing mơguah anai ƀing ta hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt tơ̆ng krah anăn ñu Hmiên plei Breng Sa. Ñu lui wir wĭt laih, ră anai ñu wơ̆t glaĭ jơnum hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta. Rơkâo kơ Hmiên tơdah ta rĕp anai ta gŭ dơ̆ng ƀuh ƀô̆ ta biă. Ta bơni Ơi Adai, ta pŏh ngăn, ta pŏh ngăn hơbĭt krah anai ta. Mơguah anai mơ̆n jing hmâo lu ayŏng adơi ƀing ta găn gao tơlơi ruă duăm truh kơ abih bang tơlơi hơdip ñu pô, yua đe asar ƀing ta lu tơlơi ruă biă mă ta hơdip amăng lŏn tơnah ta anai. Mơguah anai sa lĕ jing ñu ơi Luen, jing ñu klăm kơnh ñu wơ̆t glaĭ amăng sang pơgang Đà Nẵng dih, nao khăm glaĭ ruă ñu. Dua, jing mĕt Lĭ, plei Breng Dua mơ̆n, jing klăm kơnh lĕ ñu nao pơ Sài Gòn dih, nao grao glaĭ ruă ñu. Klâo, jing ñu Wum, plei Breng Dua mơ̆n, jing ñu ruă đih sang gang dih. Wum plei Breng Dua. Laih anŭn pă, jing ñu Yă Yur, plei Breng Sa anai, ruă đih sang gang dih. Rơmang abih bang ƀing ta iâu laĭ brơi kơ ñu. Yua abih bang ană mơnuih ƀing ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai ƀu hmâo tơlơi dưi hơget ôh. Ta hơĭn, ta pơčăng, blung hlâo lĕ ta pơčăng Ơi Adai jing phŭn ƀing ta đaŏ, phŭn ba tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Laih anŭn hơget dơ̆ng ƀing ta pơčăng, pơčăng kơ ia jrao. Anai čang rơmang abih bang ƀing ta sa hrŏm hơbĭt kơ ơi Mơčun đĭ rai pơ anăp iâu laĭ pơala kơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta mơguah anai. Khua Yang Ơi Adai, kơkuh bơni Ih hăng pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih Khua Yang. Ih jing Ơi Adai Yang, Pô hmâo tơlơi dưi, hmâo tơlơi mơsêh, tơlơi mơyang. Yang hrih pơjing adai lŏn, abih bang mơnơ̆ng mơnuă, kyâo pơtâo, amăng anŭn Ih hrih pơjing ană mơnuih gơmơi. Tui hăng pô Ih yôm phăn biă mă Ama. Hloh anŭn dơ̆ng gơmơi bơni Ih Khua Yang hmâo ruah iâu ƀing gơmơi jing ană bă Ih, lŏm kơ Ih găn mơ̆ng Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist hmâo trŭn rai hrih jăn mơnuih, tŭ tơlơi djai păng pă ƀing gơ̆ rơkăl. Mơ̆ng tơlơi djai drah Khua Yang Yêsu anŭn dưi rao rơgoh tơlơi soh ƀing gơmơi, laih anŭn ƀing gơmơi jing ană bă Ih Khua Yang. Mơguah anai ƀing gơmơi hơ̆k mơak gơmơi năm anăp Ih, ơ Khua Yang, kiăng kơkuh pơpŭ Ih, kiăng yua bah jơlah gơmơi, tơlơi mĭn gơmơi, bruă ngă ƀing gơmơi kiăng kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč kơ Ih Khua Yang. Mơnit mông anai kâo dơ̆ng ƀơi anăp Ih, laih anŭn anăp phung sang Ơi Adai plei Breng anai kiăng kơ iâu laĭ pơala brơi dôm ayŏng adơi ƀing gơmơi hmâo pơđah pơhaih đĭ, tui hăng pô wai lăng hmâo pơđah đĭ laih, mơnit mông anai Khua Yang. Rơkâo Ih Khua Yang djru Yă Yur hmâo tơlơi ruă đih sang drao. Rơkâo Ih nao čuă ngui juh lum hăng pơsuaih pơhlao brơi tơlơi ruă duăm tui hăng tơlơi Ih kiăng Khua Yang. Laih anŭn rơkâo Ih djru mơ̆n kơ mĕt Lĭ, ơ Khua Yang, klăm kơnh mơ̆n ñu nao wơ̆t glaĭ pơ Sài Gòn dih kiăng kơ pơkra glaĭ tơlơi ruă ñu, wơ̆t ơi Luen kar kaĭ mơ̆n, ơ Ama Khua Yang. Abih bang bruă ƀing gơmơi kwưh rơkâo hăng kơnang kơ Ih, ơ Ama, čang rơmang Ih lăng trŭn pơsuaih pơhlao brơi tui tơlơi kiăng, tơlơi khăp, tơlơi pap Ih Khua Yang Ama. Ama hơi, mông anai kâo rơkâo hăng iâu laĭ kơ Ih djru mơ̆n tui hăng hmâo ană bă Ih đaŏ laih kơ Ih hlâo, ră anai ñu lui wir kar hăng črŏk jơlan. Guah anai kơ ñu rai pơ sang Yang Ơi Adai, rai pơgop lir, jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih, anŭn jing mơ̆n Mien, mơ̆ng krah plei Breng Sa Khua Yang. Bơni hơơč Ih biă mă ơ Ama, tơlơi pơhiăp hmâo čih, 100 grơi triu, rơngiă hĭ sa čô, pô wai anŭn ñu hiơ̆k, ñu wil, ñu duah, ñu lui hĭ 99 drơi triu anŭn. Ñu tui duah sa čô rơngiă anŭn. Tơdah duah ƀuh laih, ñu bŏ hăng pran jua hơ̆k kơdơ̆k mơak, ba glaĭ pơ sang, iâu gơyut gơyâo, phung wang, teh rơmô, laih anŭn pơkra mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, yua kơ ñu mơak sa čô wơ̆t glaĭ, ơ Ama. Gơmơi thâo krăn, ơ Khua Yang, bơngăt mơnuih gơmơi jing yom biă mă, ơ Ama, Ih hmâo laĭ laih, tơlơi pơhiăp hmâo čih laih, tơdah Sa čô mơnuih ñu rơngiă hĭ bơngăt ñu, laih anŭn tơdah gơmơi hmâo maih prăk lu dŏ pă kiăng blơi glaĭ bơngăt mơnuih ƀu thâo ôh, tơdah hmâo sa pul lŏn tơnah kiăng kơ blơi glaĭ bơngăt mơnuih gơmơi ƀu anăm ôh, ƀu tơĭ ôh Khua Yang. Anai jing sa tơlơi yom pơphan mă. Dŏ lu rơbâo, dŏ lu mơnuih ƀing ană bă Ih tăp năng čơlah đuaĭ, tăp năng lui wir, ka ƀu wơ̆t glaĭ ôh Khua Yang. Yang sat ñu ƀu rơnŭk rơnua ôh, ñu nač, ñu hil, ñu duah lu hơdră jơlan, ñu kar hăng rơmông dŭl, ur krao čang duah laih mă ƀơ̆ng hĭ, khă čơkăn, čuăk jal amăng pran jua mơnuih gơmơi, wơ̆t glaĭ kơ Ih tơnap biă mă ơ Ama, kơnang Ih pô glih hĭ čuăk jal anŭn čang lu ană plơi pla gơmơi wơ̆t glaĭ kơ Ih ơ Ama Khua Yang. Kâo Ih djru mơ̆n tơlơi sa adai brơi gơmơi hmâo prê prăp amăng tơlơi kiăng kơ pơhaih tơlơi phrâo hiam. Amăng blan 12 anai, lơ 14 jing ƀơi plơi Bang B1 dih. Ơ Ama, čang rơmang Ih djru ƀing nao pơhaih tơlơi phrâo hiam anŭn jing mơ̆ng sang adai plơi Breng ƀing gơmơi. Ƀing nai mon, ƀing ayŏng adơi hmâo prê prăp amăng tơlơi adoh bơni, amăng tơlơi adoh suang, laih anŭn amăng tơlơi kiăng kơ hmư̆ boh pơhiăp, laih iâu pơthưr. Ơ Khua Yang, lơ 14 anŭn jing pơ anih anŭn čang Ih dŏ pĭt laih djru. Pơrâo pơdưh pran jua ƀing ayŏng adơi, amai adơi, ƀing kông tha tha plơi, gah B1 dih, amăng plơi jum dar anŭn, jing hmâo plơi Bang, hmâo plơi Biă Ngŏ, hmâo plơi Kom Ngŏ, Kom Yô̆, plơi Nŭ, plơi Pang Lang, laih plơi Ia Tang mơ̆n, čang rơmang klăm anŭn hmâo ƀing ayŏng adơi, ƀing ană bă Ih ba rai gơyut gơyâo, kiăng kơ rai hmư̆ pơhaih tơlơi phrâo hiam. Kar kaĭ mơ̆n tơlơi krah sang adai brơi gơmơi lơ 22. Jing ƀâo adai ƀing gơmơi hmâo tơlơi akŏ pơjing kiăng kơ pơhaih tơlơi phrâo hiam Ih, jing anih Đăp Lŏng amăng plơi Breng Sa. Hmâo pơmĭn laih, hmâo kiăng kơ iâu pơthưr laih anŭn. Ơ Ama Khua Yang, Ih djru ding kơna Ih, ơi Mơsen, laih anŭn yua boh pơhiăp Ih, pơblang pơtô, laih yua ding kơna Ih, Ama Klian, iâu pơthưr. Ơ Khua Yang, laih anŭn yua lu ƀing ayŏng adơi jak jum, ƀing ayŏng adơi, laih anŭn yua kơ ƀing ayŏng adơi ƀing gơmơi, đa jak iâu gơyut ñu, jak iâu amai ñu, ayŏng ñu, neh ñu, wa ñu, ơi yă, đơ ƀing ka ƀu đaŏ, đơ ƀing črŏk jơlan, čang kơ ba rai pơ sang, kar anih pơhaih tơlơi phrâo hiam anŭn, čang kơ ƀing gơñu dưi hmư̆ tơlơi phrâo hiam, hăng pŭn mơyŭn kiăng kơ wơ̆t glaĭ kơ Ih, ơ Ama Khua Yang. Anŭn jing tơlơi čang rơmang kơ sang adai Breng ƀing gơmơi. Tơ̆ng krah plơi Breng Dua hmâo pĕ 50, 60 čô mơnuih kiăng kơ jak iâu. Krah plơi Breng Sa pĕ kơ 22 čô. Laih plơi Breng Klâo pĕ kơ 30 čô. Laih tring ƀâo Ia Dêr đa ba rai dua klâo čô, đa rơma čô, đa 10 čô, đa 15 čô. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih mă bruă ruih pran jua. Đơ ƀing gơmơi hmâo pơmĭn nao kơ ƀing ayŏng gơmơi, ƀing amai gơmơi. Ơ Ama, čang kơ pran jua gơñu haih rơhông, pran jua gơñu jum, tơdah ƀuh hră mơar jak iâu anŭn, kiăng kơ pran jua gơñu hăng tơlơi mơak mă tŭ, laih anŭn rai pơ anih pơhaih tơlơi phrâo hiam Khua Yang Ama. Mông anai kâo hiăp pit Ih dôm ta tơlơi anŭn Ama. Hơdôm tơlơi bruă pơkŏn dŏ lu la. Kơnang kơ hiam hiam Ih pô mơ̆n iâu laĭ pơala brơi amăng abih bang Khua Yang. Kâo bơni Ih mông anai, kâo iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mơguah anai ƀing ta bơni hơơč hăng grah gơnam ƀing ta. Yua abih bang ƀing ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai, jing Ơi Adai ñu brơi ta sel. Ta jik bruă mă mua plam te, Ơi Adai ñu brơi anai. Anai neh, anai mon, bruă arăng čang gơ̆p, jing Ơi Adai ñu brơi anai, kiăng kơ abih bang ƀing ta hơdơr bơni hơơč kơ ñu. Amăng hlâo ƀing ta mă tơlơi pơyơr ñu kơ ră glaĭ krah sang Adai ƀing ta thâo. Jing tui hăng Adai ƀing ta hmâo pơyơr amăng guah anai. Amăng thŭn anai, jing pơyơr 400 lĕ jing ñu hmâo dua boh sang. Pơyơr amăng 300 lĕ klâo boh sang. Pơyơr 221 boh sang. Lĕ abih bang amăng klâo boh plơi ƀing ta pơyơr, Breng 1, Breng 2, Breng 3 lĕ 178.000. Ƀing ta bơni Ơi Adai, jing Ơi Adai ta hrŏm hơbĭt kơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta. Tui hăng ta hmâo pơyơr laih amăng adai amăng thŭn anai. Tui gah plơi blang dih ñu ka brơi rơtu mơ̆ pơ anai. Tui kâo pơthâo brơi sang Ơi Adai ƀing ta kiăng ƀing ta hơdơr iâu laĭ nanao tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta hăng Ơi Adai kiăng ƀing ta thâo hluh, thâo krăn Ơi Adai. Rơkâo kơ pă čô tang yang ƀing ta mă tơlơi pơyơr mơguah anai. Laih anŭn amĭ Đan, amĭ Ben, laih anŭn ama Jin, laih anŭn ơi Ưn, mă tơlơi pơyơr. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 228. Rơkâo kơ met ñu ơi Thai pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Ta pơpĭt tơlơi iâu laĭ. Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, Ama hơi. Tơlơi khăp Ih tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Gơmơi bơni kơ tơlơi yom pơphan Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi. Ơ Khua Yang, sa hrơi kơm rơgao hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀơi mơguah anai gơmơi bơni kơ Ih, pha brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn, hmâo tơlơi suaih pral. Ơ Khua Yang, dưi rai dŏ ƀơi plă rơkai hiam klă Ih, ƀơi sang yang Ih. Kơkuh kơ Ih jing Ơi Adai gơmơi. Yua Ih jing Ơi Adai tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Tơlơi khăp Ih gơmơi anăm pơhmô ôh Ama hơi. Ƀơi mông anai ơ Khua Yang, gơmơi pơyơr đĭ laih peh tơlah gơmơi adoh bơni kơ Ih. Pơyơr đĭ laih pran jua gơmơi bơni hơơč Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn. Mông anai ơ Ama, kâo tơdơ̆ng ƀơi anăp Ih, pơala kơ sang Ơi Adai Ih, kiăng pơyơr đĭ gơnam ană bă Ih hmâo pơyơr laih ƀơi kơthŭng anai ơ Ama. Blung hlâo Ih pap brơi kâo, pap brơi rĭm čô gơmơi. Yua boh hiăp Ih laĭ laih, kiăng gơmơi nao ƀơi anăp Ih, khŏm yua bơngăt jua tơlơi sĭt. Ơ Khua Yang, kiăng rĭm čô gơmơi ƀuh laih hơget gơmơi bruă, hơget plei gơmơi pơjing, hơget plei gơmơi rơbat amăng thŭn 2023 anai. Gơmơi lăng glaĭ gơmơi rơbat ƀơi anăp Ih, hơget khă hiam klă Ih pô dưi pap brơi. Mông anai ơ Khua Yang, klâo pă ayŏng adơi gơmơi mă laih gơnam ană bă Ih pơyơr đĭ amăng kơthŭng anŭn ơ Khua Yang. Đơđa pơyơr tui hăng pran jua ñu hmâo hăng tơlơi hơ̆k mơak. Đơđa pơyơr sa črăn amăng 10, hơget Ih pô pha brơi gơ̆ hmâo mă bruă. Djơ̆ bơyan anai gơmơi pĕ kơphê mă bruă arăng jang gơ̆p tơm plei gơmơi mă bruă. Anŭn yơh ñu ba rai ƀơi sang yang Ih. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih tuh brơi tơlơi hiam kơ ayŏng adơi gơmơi hmâo pơyơr laih. Ơ Ama, djơ̆ bơyan anai dơ̆ng mơ̆n gơmơi yuă mơdai gơmơi tui pô wai lăng hmâo pơdah đĭ laih. Ơ Khua Yang, phŭn mơdai gơmơi 178 ƀâo. Ơ Khua Yang, gơmơi bơni kơ Ih dưi pha brơi gơmơi amăng klâo boh plei gơmơi tơm anŭn. Ơ Khua Yang, amăng anŭn đa pơyơr sa ƀâo, đa pơyơr dua ƀâo, hmâo 20 boh, 21 boh phung sang. Čang rơmang Ih yơh dưi brơi tơlơi hiam hơget ñu thâo tơlơi anŭn Ih dưi pha brơi kơ ñu. Ơ Khua Yang, ñu bơni kơ Ih amăng dua ƀâo anŭn. Ih djru mơ̆n klâo boh phung sang hmâo pơyơr klâo ƀâo. Laih anŭn dua boh phung sang hmâo pơyơr hĭ pă ƀâo. Ơ Ama, bơni kơ Ih biă mă. Amăng tơm bruă gơmơi ngă anŭn, Ih pô brơi angin sŏ pran, hơjan đĕ reh, pha brơi tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi gơmơi dŏ ƀơi lŏn tơnah. Tơm tơlơi gơmơi ngă, tui boh hiăp Ih laĭ ƀu jing đôč đač ôh. Ơ Khua Yang, Ih či pha brơi gơmơi lu hloh dơ̆ng, tơdah gơmơi thâo dŏ jĕ giăm Ih, thâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih Ama hơi. Čang rơmang Ih dưi ngă brơi, čơdơ̆ng mơ̆ng sang anŏ gah asar, hmâo tơlơi mơyun hiam, truh bơngăt, thâo dŏ jĕ giăm Ih lu hloh dơ̆ng ơ Ama. Bơni kơ Ih djru, ơ Khua Yang, amăng sang adai Ih, ƀing ngă bruă amăng sang adai Ih, thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui Ih kiăng. Ơ Khua Yang, tăng tui djru kơ bruă ding kơna Ih, djru kơ bruă pơlar tơlơi phrâo hiam Ih, djru kơ bruă tơlơi akŏ mơjing sang adai dưi đĭ tui kơ prŏng dơ̆ng Ama hơi. Gơmơi bơni kơ Ih mông anai. Ih tŭ mă gơnam gơmơi pơyơr anai. Ơ Khua Yang, gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih. Gơmơi bơni hơơč Ih mông anai. Gơmơi pơgop hơbĭt iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hlâo ƀing ta nao hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, rơkâo kơ ƀing ta pul adoh, ƀing tha hrăl jing pơgop hơbĭt amăng tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai mơguah anai. Rơkâo ƀing ta pul adoh. Anai abih bang amăng tơlơi adoh ƀing ta jưh tơ anai. Mông anai mông ƀing ta nao hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai jing sa tơlơi pơtô pơhrăm brơi abih bang ƀing ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah ta anai, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta yak rơbat tơdjơ̆ tui Ơi Adai ñu kiăng. Rơkâo abih bang ƀing ta gŭ dơ̆ng, ta jum boh hiăp Ơi Adai kơ jao kơ ding kơna Ơi Adai. Pơan. Kơkuh kơ abih bang. Rơkâo ƀing ta đŏk jơlan phŭn ƀing ta ƀơi anăp anai. Hmâo klâo wơ̆t. Rơkâo ƀing ta čơdơ̆ng nao đŏk. Yua kơ hrơi anai amăng plei Dawid, arăng tơkeng laih kơ ƀing gih sa čô Pô Pơklaih, Ñu jing Krist Khua Yang. Yua kơ hrơi anai amăng plei Dawid, arăng tơkeng laih kơ ƀing gih sa čô Pô Pơklaih, Ñu jing Krist Khua Yang. Yua kơ hrơi anai amăng plei Dawid, arăng tơkeng laih kơ ƀing gih sa čô Pô Pơklaih, Ñu jing Krist Khua Yang. Hră Luk črăn 2, jơlan 11. Rơkâo kơ sang Ơi Adai pơgop kơ amăng tơlơi iâu laĭ. Mông anai Ama, kâo nao pơ anăp Ih, kiăng đŏk găn boh hiăp Ih, kiăng pha brơi kơ kâo pô hăng ƀing ană bă Ih. Rơkâo Ih Ama yua bah jơlah pơhiăp pơtô djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng, laĭ pơthâo kơ ƀing ană bă Ih tơlơi sĭt Ih kiăng pơdah brơi kơ rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi mă tŭ hăng ngă tui Ama. Mông anai kâo kơnang Ih, kơ jao mông anai kơ Ih, gơmơi iâu laĭ amăng anăn Ană Ih, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai dŏ be̱r. Ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta, Pô khăp kơ rĭm čô ƀing ta lu lin biă mă. Tơl tơlơi Ñu brơi Ană Ñu Khua Yang Yêsu Krist trŭn pơ lŏn tơnah anai. Tui anŭn yơh tơlơi djơ̆ blan anai mơ̆n ƀing ta hơdơr nao kơ hrơi tơlơi Khua Yang Yêsu Krist trŭn rai. Kơn. Tui sang Ơi Adai klôm brơi nao akŏ kơ rĭm čô ƀing ta Pô Pơklaih. Ăt kĕ mơ̆n kơnh kơ hiăp djơ̆ mơnam mơ̆n tơlơi Pô Pơklaih. Samơ̆ anai ƀing ta tơña bla Khua Yang Yêsu Krist jing hlơi. Anŭn yơh tơlơi dah ta đŏk amăng dôm hră Ơi Adai pơhiăp, Ñu laĭ pơthâo kơ hăng rĭm čô ƀing ta. Ñu jing Ơi Adai, Ñu jing mơnuih, Ñu jing tơlơi Ană Ơi Adai. Ƀing ta đŏk amăng dôm hră Ơi Adai pơrơđah brơi kơ hăng rĭm čô ƀing ta thâo Yêsu Krist jing hlơi. Tơl hrup ƀing ta ƀuh tơlơi Pêtrôs laĭ kơ Khua Yang Yêsu Krist jing hlơi. Hăng tơlơi hơmat anai, ñu laĭ Yang Krist Ană Ơi Adai. Tui anŭn. Anŭn dơ̆ng dah ta ĕp tơlơi Yôhan laĭ kơ tơlơi Khua Yang Yêsu Krist jing hlơi, ñu laĭ Ană Triu Ơi Adai. Tui anŭn. Samơ̆ amăng tơlơi kơnang, amăng tơlơi atur boh hiăp Ơi Adai, amăng hră Luk črăn 2 jơlan 11, ƀing ta ƀuh mơnŭn Yang Krist jing hlơi. Amăng anai ta kơnăl ta jing lĕ, ta ƀuh sa laih Krist. Amăng anai jơlan phŭn ƀing ta, ta đŏk anŭn ñu laĭ jing, Ñu jing Krist. Ta ƀuh boh hiăp jing anŭn Krist jing sa lŏng anai. Anŭn yơh dah ta sem amăng tơlơi jơlan phŭn anai lĕ ñu hmâo klâo. Ta ƀuh ñu čih grơ̆ anai, viết hoa anai. Ñu ñu ƀă, ñu laĭ Pô Pơklaih, Krist, Khua Yang. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi kiăng yua amăng guah anai. Klâo mơta anŭn. Dah tơña Yang Krist tơlơi Yang Yêsu anŭn jing hlơi. Tui anŭn. Anŭn amăng anai ñu laĭ Pô Pơklaih, jing Krist anai, jing Khua Yang. Anŭn ƀing ta nao dăp dă tui tơlơi jar ƀing ta tui anŭn. Mơnuih sa jing Pô Pơklaih. Tơlơi ta ĕp tơlơi ƀing Israel rơ̆m. Ñu čang rơmang tơlơi sa čô pơklaih tơlơi ñu laĭ Mêsi anŭn. Krist kơnh ta hiăp tơm anŭn. Ñu čang tơlơi anŭn. Anŭn yơh tơlơi tơdang Khua Yang Yêsu Krist anai pơjơnum hrŏm gơñu, ñu tơña Khua Yang Yêsu Krist, hiư̆m ta thâo. Ñu tơña amăng hră Ơi Adai. Ƀing ta đŏk Bruă Mơnuă črăn 1 črăn 6. Ñu laĭ tui anai: Ơ Khua Yang, Yua mơ̆ ră anai ih či pơdơ̆ng glaĭ dêh čar pơtao Israel. Tui anŭn. Tơlơi Yêsu Krist trŭn rai pơ lŏn tơnah anai. Ñu tơlơi jơnum hrŏm hơbĭt, ñu tơña. Mĭn dah tơlơi Khua Yang Yêsu Krist lĕ pơdơ̆ng đĭ tơlơi dêh čar tơlơi pơtao Israel anŭn. Tui anŭn. Samơ̆ tơlơi bruă Khua Yang Yêsu Krist lĕ trŭn pơ lŏn tơnah lĕ, ta thâo jing pô pơklaih. Pơklaih hơget mơ̆n anai? Ta anăm hluh tơwăl đŏl amăng boh hiăp Ơi Adai ôh. Sĭt yơh tơlơi pơklaih lĕ luăt ôh, pơklaih tơlơi bơngăt ƀing ta. Hă? Pơklaih mơ̆ng tơlơi soh, tơlơi hră tơlơi Mathiơ črăn 1, črăn 21. Ta đŏk anŭn ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta ñu laĭ hiam. Ñu laĭ anai, ñu či tơkeng sa čô ană đah rơkơi laih anŭn brơi ih pơanăn ñu jing Yêsu, yua kơ ñu či pơklaih ƀing plơi pla ñu mơ̆ng tơlơi soh gơñu. Anai yơh tơlơi Khua Yang Yêsu Krist pô pơklaih. Anŭn ñu pơklaih hơget? Pơklaih mơ̆ng tơlơi soh sat anai adih. Ta kơsem ĕp glaĭ đen amăng tơlơi soh rĭm čô ƀing ta. Đưm ta ka đaŏ Ơi Adai, lu lin biă mă yơh. Mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist ta mă tŭ ñu pơklaih abih bang tơlơi ñu pap brơi tơlơi soh kiăng laĭ anŭn. Anŭn yơh tơlơi soh hơget lĕ? Ñu pơklaih hơget? Luăt ƀing tơlơi soh tui anŭn, ta ƀu ƀuh ôh tơlơi ră anai ñu pơklaih tơlơi hơget. Tui anŭn. Ră anai lĕ đa đa tơlơi, tơlơi hmâo sa čô wơ̆t glaĭ. Hă, ñu bruă hơget, ñu jrŏk jơlan tơlơi anŭn. Ñu pơklaih mơ̆n anŭn. Đa đa arăng tơlơi ngă hlŭn pai, tơpai, ia tơpai. Khua Yang Yêsu Krist găn ñu dưi pơklaih pơsơi abih. Anai arăng klĕ dŏp, tơlơi arăng klĕ rih răm. Ñu pơklaih mơ̆n, ƀing ta ƀuh. Anŭn tơlơi soh mă pô ƀing ta ngă ngă rĭm hrơi, juăt ngă ñu anŭn. Anŭn Khua Yang Yêsu pơklaih. Hmâo tơlơi đưm dih kơ hmâo ngă gơ̆ng jơlan glaĭ amăng sang Ơi Adai, sa boh sang Ơi Adai. 100 čô wơ̆t glaĭ, lu mơnuih đaŏ. Ta ƀuh tơlơi ñu anŭn. Ăt biă mă amăng sang Ơi Adai. Yua hơget? Tơlơi ñu ƀuh tơlơi jing Yêsu Krist anŭn, Yang Yêsu anai, jing pô pơklaih lĕ, ñu mă tŭ, abih bang tơ ñu hmâo tơlơi pơklaih mơtam yơh. Amăng anŭn, hmâo tơlơi pơklaih. Ră anai hmư̆ ih sang Ơi Adai anŭn mơ̆n. 100 čô dơ̆ng. Tơlơi đaŏ hăng wơ̆t glaĭ. Gơ̆m ta yap tơlơi mah klâo blan ĕč ta hmâo 200 čô. Ta ƀuh. Anŭn yơh tơlơi Ơi Adai ƀing ta, Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta, ñu trŭn pơ lŏn tơnah anai lĕ, ñu pô pơklaih. Ñu pơklaih tơlơi ƀing mơnuih tơlơi răm ngă anai. Luăt ƀing ta pơmĭn tui anai. Ƀing ta jing ƀing nao jơnum hrăm adoh. Tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ơi Adai čar pơklaih rĭm čô ƀing ta. Ta mĭn lĕ arăng tơlơi sat ôh klĕ anai anai. Arăng rih răm anai anai, ngă djŏp ta tơlơi bruă sat anai. Ta mĭn mơ̆. Ñu ƀu ôh. Samơ̆ Ơi Adai tơlơi Khua Yang ƀing ta lĕ trŭn lŏn tơnah pơklaih abih bang mơnuih. Hlơi mă đaŏ Khua Yang Yêsu Krist, ñu jing tơlơi pô pơklaih lĕ pơklaih ƀing gơñu anŭn. Tui anŭn. Anai yơh tơlơi ƀuh tơlơi mơak biă mă, ta tơlơi ƀuh tơlơi Khua Yang Yêsu Krist jing hlơi, jing pô pơklaih kơ rĭm čô ƀing ta abih bang mơnuih mơnam. Đa đa ƀing ta mĭn, ƀing ta anai, nao jơnum kơkuh pơpŭ anai adih, lu lin tơlơi mơak mơai ƀing ta mă tŭ hmâo. Samơ̆ ƀing ta dơ̆ng gah ta đĕč, ta ƀuh ană arăng sat păt rŏ ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Tui anŭn. Rŏ ñu ƀu hmâo tơlơi pơklaih, rŏ kơ Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi pơklaih ñu. Samơ̆ abih bang mơnuih mơnam Khua Yang Yêsu Krist pơklaih abih bang hlơi mă tŭ ñu. Kâo hmâo ngă sa boh rup đa anai mơ̆n. Kâo lăng ƀơi anai lĕ, kâo ŭ biă mă, rơngot biă mă. Yua hơget? Arăng tơlơi ngă amăng tơlơi ñing anŭn. Ñu lĕ ƀing tơlơi mŭt amăng sang Ơi Adai jơnum kơkuh pơpŭ lĕ ƀu hmâo tơlơi pơklaih dơ̆ng. Ñu ngă tơlơi anai lĕ sem ĕp glaĭ hrup kơ ñu ngă abih bang tơ anŭn. Djơ̆ tơ anŭn. Dah ngă tơlơi sa čô, ƀôdah dua čô, tui anŭn huai, ñu ngă abih, lĕ trŭn abih. Ñu anŭn ta đaŏ ñu anŭn abih bang ƀing ta tơlơi kơŭ kơngon mơ̆n. Ñu dêh, rŏ ƀu anăm ngă tui yơh tơ anŭn. Kơnơ̆ng ƀing ta đaŏ Khua Yang Yêsu Krist đôč, ta hmâo pơklaih mơtam yơh, amăng kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Dah ngă, ha čô dua proh, dua proh anŭn. Hrup kơ ta lĕ Yuđa Iskariôt. Ñu dêh, ñu tui kơ Ơi Adai, tui ta lĕ, tui kơ Khua Yang Yêsu. Samơ̆ hiư̆m pă? Tơl ñu ret đŏk ñu djai. Tơl ƀing ta ƀuh anŭn. Samơ̆ ding kơna ta lĕ 11 čô hiư̆m pă, huai. Anŭn yơh, kâo kiăng sem ĕp glaĭ amăng tơlơi hơdip kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Anăm pơmĭn ôh, abih bang arăng nao pơ jơnum anai, ƀu hmâo tơlơi pơklaih. Hră Ơi Adai čih rơđah đong kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Hlơi đaŏ kơ Ană Ñu, tơlơi Khua Yang Yêsu Krist hmâo pô pơklaih. Yua kơ Yêsu jing pô pơklaih. Abih bang hlơi mơnuih mơnam tơlơi amăng lŏn tơnah hmâo tơlơi soh sat. Pơklaih abih tơlơi anŭn, kơnơ̆ng ƀing ta đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist. Anŭn ƀing ta nao. Amăng anai čih brơi kâo hră Bruă Mơnuă črăn 4 črăn 12 ñu laĭ hiư̆m pă. Ƀu hmâo tơlơi yang pơkŏn. Yua Khua Yang Yêsu Krist pô pơklaih. Ƀiădah ƀing ta mĭn ôh hmâo pô pơkŏn dơ̆ng. Ƀu hmâo dơ̆ng tah. Anai kâo đŏk ƀing ta. Ƀu hmâo tơlơi pơklaih amăng pô pơkŏn ôh. Yua kơ yua Adai ƀu hmâo anăn pơkŏn pha brơi laih kơ ană mơnuih kiăng kơ ƀing ta kơnang anăn anŭn dưi hmâo tơlơi pơklaih. Amăng anai čih brơi kâo ƀu hmâo tơlơi pơklaih amăng pơkŏn. Kơnơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta yơh pô pơklaih. Tơdron. Ta nao mrô dua. Tơlơi jing Krist. Anai ñu ta kơsem anŭn ñu laĭ ñu jing Krist. Krist yang laĭ hơget. Dah ta kơsem ĕp boh hiăp phŭn čih mơ̆ng anai, kâo đŏk brơi ƀing ta tui anai ñu laĭ. Đấng được xức dầu. Kiăng laĭ tơlơi pô, tơlơi trôč ia jâo anŭn. Ñu tơlơi Yang Mêsi, ñu Yang Krist. Tơdron. Amăng anai ƀing ta kơsem tơlơi Khua Yang Yêsu amăng hră Ơi Adai laĭ pơthâo ñu jing Krist anŭn. Hơget. Tơlơi ta hiăp nao tơlơi trôč ia jâo anŭn. Trôč ƀơi lơi? Ta tơña. Tơdron. Tơña kâo rĭm čô ƀing ta. Amăng anai lĕ, ta kơsem ƀuh tơlơi amăng hră Ơi Adai čih lĕ. Pô laĭ hlâo anai, pô tơlơi khua ngă yang anai, pô pơtao anai. Ƀing gơñu lĕ ngă bruă tơlơi amăng tơlơi čar Israel hrup kơ pơtao, wai lăng ñu tơlơi pô laĭ hlâo pơtô boh hiăp Ơi Adai, mă tơlơi boh hiăp Ơi Adai, Ơi Adai brơi ñu, ñu pơtô glaĭ tơlơi pơpha glaĭ ƀing ană plei pla anŭn. Pô laĭ hlâo anŭn, pơtao hiư̆m pă dơ̆ng, wai lăng tơlơi ană plei pla anŭn. Tui anŭn khua ngă yang hiư̆m pă dơ̆ng, ñu tơlơi pơyơr tơlơi gơnam čuh anŭn ngă yang. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi, anai yơh tơlơi bruă Khua Yang Yêsu tơlơi trôč ia jâo. Yơh lĕ bruă ñu ngă kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Ñu hơget. Ñu jing tơlơi pơyơr či jăn ñu ƀơi kơyâo bơrơkal. Ñu dơ̆ng hiư̆m pă dơ̆ng. Pô trŭn pơ adai adih lŏn tơnah anai jing ană mơnuih hrup blan 12 anai. Ta ƀuh, ñu jing ană mơnuih ană nge dơ̆ng ñu bruă prŏng. Tơl ñu tơlơi 12 thŭn ñu nao pơ sang jơnum anŭn, tơl ta 30 thŭn ñu mă bruă Ơi Adai pơhaih hơget. Pơhaih tơlơi dêh čar pơtao Ơi Adai, tơlơi kiăng kơ abih bang mơnuih mơnam đaŏ. Tui anŭn. Anŭn yơh, amăng anai ñu laĭ jing, amăng anai ñu laĭ brơi kơ rĭm čô ƀing ta, jing pơtao, ƀing ta đŏk amăng hră tơlơi Pơrơđah. Črăn tơlơi 19, jơlan 16, ñu laĭ pơthâo kơ rĭm čô ƀing ta. Tui anŭn, ñu laĭ hơget. Pơtao kơ abih bang pơtao. Anai yơh ƀing ta jing ƀing ta ană bă Ơi Adai, ƀing ta đaŏ Khua Yang Yêsu Krist. Tơlơi ta hiăp pơtao wai lăng ƀing tơlơi plei pla. Kơ rĭm čô ƀing ta. Yêsu Krist lĕ amăng tơlơi hơdip kơ rĭm čô ƀing ta mă tŭ ñu laih, ñu wai lăng. Amăng tơlơi mĭn kơ glô rĭm čô ƀing ta, ñu git gai kơ rĭm čô ƀing ta. Kơnơ̆ng ñu ngă khua ƀing ta gưt asăp ñu. Tui anŭn. Ƀu tơlơi mơak mơai biă mă tơlơi anŭn. Pơdưh pran jua kơ rĭm čô ƀing ta. Amăng anai dơ̆ng ñu laĭ brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Boh hiăp anai ñu laĭ hiư̆m pă. Laĭ nao kơ đŏk Yuan ñu. Chú trọng đến việc thừa kế vua Đavid trị vì dân Chúa vào vương quốc Đức Chúa Trời. Ră Yuan čih nao tơlơi Krist anŭn kiăng laĭ trôč ia jâo anŭn. Tui anŭn. Ƀing ta đŏk tơlơi hră Philip črăn 2, ta ƀuh. Abih bang tơlơi, amăng tơlơi arăng iâu đĭ tơlơi Khua Yang Yêsu Krist pơtao čon ŭt anăn ñu glông hloh abih bang, ƀing ta ƀuh tui anŭn. Bŏ tơlơi mơak mơai biă mă tơlơi anăn tơlơi Yang Yêsu ƀing ta jing tơlơi Yang Krist. Ră anai tơlơi lu arăng tơlơi mơak tơlơi anŭn, yua ñu hmâo tơlơi pơklaih pơrơđah đĭ. Sa čô tơlơi ñu nao ră ruai tơlơi phrâo hiam. Ñu laĭ tui anai ñu laĭ. Ñu laĭ nao kơ abih bang ƀing tha thăng yang. Mă kơ laĭ tơlơi kơ 100 čô mă wơ̆t glaĭ đaŏ anŭn. Ñu nao tơlơi čuă hui kơ pô sang. Ñu ră gơ̆ng jơlan glaĭ ñu tơlơi ƀu thâo ră ruai ôh. Ñu ƀu thâo tơlơi mă bruă ôh anai adih. ñu kiăng pơrơđah anŭn lĕ bruă Ơi Adai đôč. Anŭn ñu nao laĭ pơ tơlơi tha thăng yang hlâo, ñu laĭ: Ih, tơlơi thŭn anai Ơi Adai pơrô sang Ơi Adai. Ñu laĭ mơi pơhiăp, mơi laĭ, laĭ anŭn, mơi ƀu hmâo ôh khả năng anŭn, ñu laĭ anŭn. Anai bruă Ơi Adai pơrô. Ñu laĭ anŭn. Bruă tơlơi Ơi Adai kơ ih bang ƀing lĕ mă hmư̆ mơi anŭn. Ñu laĭ tơlơi anŭn. Ñu nao ñu laĭ, laĭ dua kơ boh ñu laĭ gŭng nao sa čô sang anŭn gŭng nao pơ anŭn ñu. Hiư̆m pă hơnai ih ƀu nao jơnum. Ñu laĭ yua kơ tơlơi dŏ yua anai. Črâo nao tơlơi čŏk hlŭn pai anŭn. Pô anŭn laĭ glaĭ: Pô ih ƀu thâo pơklaih kơ anai. Ih đaŏ Yêsu Krist, wơ̆t glaĭ Khua Yang Yêsu Krist. Anai Yêsu Krist dưi ngă. Kơnơ̆ng ia ta ñu rô. Ñu laĭ lu mơnuih ƀlĕ ia ta hia. Rai djơ̆ Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta, Yêsu Krist ƀing ta. Lu mơnuih tơlơi ñu laĭ anŭn bruă anai ƀu djơ̆ mơi ôh. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi ban chứng đạo mơi anai ôh. Tơlơi hiư̆m pă, Ơi Adai, Yêsu Krist, amăng anŭn mă bruă, tơl ngă hling hlang bruă tơ anŭn. Anŭn ñu tơ ư pô ñu đa rŏ ƀu tơlơi nao pơ sang anŭn, ƀu păn ôh, kơđơi biă mă yơh anŭn. Ñu laĭ mơi gŭng nao ñu anŭn, gŭng kruh anŭn. Ñu laĭ ak ơi, ñu laĭ hrup kơ hơjol dôl lĕ tơ anŭn. Mơ̆ng sang ta kră krĭn đơi. Tơ anŭn. Ăp hlơi gai abih bang tơ anŭn. Hlơi pơrô abih bang tơ anŭn. Anŭn ƀing ta ƀuh tơlơi Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Tơl mă tơlơi pô anai nao ngă bruă rô kơ lu mơnuih. Wơ̆t glaĭ Khua Yang Yêsu Krist, pô pơklaih ƀing ta, ñu hmâo tơlơi pơklaih. Mơak mơai biă mă. Ta nao mrô klâo, amăng anai čih lĕ jing Khua Yang. Khua Yang, anăn anai lĕ djơ̆ nao tơlơi Ơi Adai ƀing ta. Kiăng lĕ, Ơi Adai, dah ta ĕp từ điển anai, ñu čih mơ̆n ñu lĕ chủ, khua, tui anŭn. Amăng anai ñu čih mơ̆n ñu lĕ đấng tạo ra trời đất. Hmâo amăng tơlơi bơnik anŭn, tơlơi hơnik anŭn. Čih tơlơi ñu anŭn. Amăng anai yơh tơlơi boh hiăp phŭn ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta ñu lĕ Chúa, chủ, dua tơlơi anŭn. Amăng anai yang lĕ hiư̆m pă ñu lĕ quyền lực tối cao. Lĕ hmâo hră phŭn ñu ƀing ta sem anŭn. Amăng anai čih brơi kơ hiư̆m ta dơ̆ng, ñu lĕ lĕ người kiểm soát anai. Tui anŭn. Anŭn ñu lĕ ƀing ta lĕ, ta hiăp anai Jrai ƀing ta. Quyền lực tối cao. Tơlơi dưi mơyang prŏng hloh abih bang. Pô prŏng hloh tơlơi hmâo tơlơi dưi mơyang. Tui anŭn, anŭn Khua Yang. Anŭn yơh amăng anai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta tơlơi rơnŭk hlâo đưm anăn anai lĕ laĭ nao Ơi Adai ƀing ta. Yêsu Krist jing Ơi Adai, samơ̆ ta laĭ nao Ơi Adai ƀing ta ñu klâo čô yang ih. Tui anŭn. Anŭn yơh anăn anai mơ̆n ñu laĭ nao tơlơi Yang Yêsu ƀing ta. Tui anŭn. Anŭn tơlơi, ƀô̆ tơlơi mơak biă mă. Anai ñu laĭ, Ngài là đấng cao cả quyền năng. Tui anŭn. Anŭn tơlơi hiư̆m pă, pô glông hloh abih bang, pô hmâo tơlơi dưi abih bang. Tui anŭn. Anai tơlơi, ƀô̆ tơlơi mơak mơai biă mă ƀing ta đaŏ tơlơi Ơi Adai ƀing ta, Khua Yang ƀing ta, Yêsu Krist ƀing ta. Ñu tơlơi Khua Yang. Tui anŭn. Ƀing ta đŏk amăng hră Ơi Adai čih, hră 1 Kôrintô črăn 12 črăn 3 ñu laĭ: Yêsu jing Khua Yang. Tui anŭn. Ta thâo tơlơi ta hiăp anai Yêsu jing Khua Yang. Hrih pơjing lŏn tơnah anai. Ñu mơ̆n. Tui anŭn. Ƀing ta đŏk amăng hră Yôhan anŭn. Ta đŏk hĭ tơlơi amăng hră Čơdơ̆ng Phŭn. Khua Yang Yêsu ƀing ta. Amăng hră Rôm črăn 10 črăn 9 ñu laĭ: Yua kơ tơdah amăng bah ih pơhaih Yêsu jing Khua Yang. Anŭn yơh ñu laĭ, laih anŭn pran jua đaŏ kơ tơlơi Ơi Adai hmâo hơdip glaĭ ñu mơ̆ng tơlơi djai, ih či klaih yơh. Amăng anai ñu čih năng Khua Yang. Tui anŭn. Ƀing ta ƀuh tơlơi ñu čih năng Khua Yang kơ abih, kơ ƀing Khua Yang. Jing hră kâo laĭ amăng tơlơi hră Pơrơđah črăn 19, črăn 16. Ñu laĭ Khua Yang kơ abih bang Khua Yang. Ră anai amăng lŏn tơnah anai ta ƀuh ñu ngă hiư̆m pă. Ñu laĭ pơ kâo tui anai ñu laĭ: Ih đaŏ hlơi? Kâo hmâo laĭ laih ƀơi sang Adai ñu laĭ. Kâo laĭ kâo đaŏ Ơi Adai. Ñu laĭ Khua Yang Yêsu Krist ñu jing Khua Yang, jing Krist jing lŏn tơnah. Pô tơlơi khăp kâo, pô pơklaih. Pô pơklaih kâo. Ñu laĭ tui anai. Kâo lĕ kâo đaŏ pô kâo đôč. Ñu laĭ. Ñu mĭn tơlơi đaŏ anŭn lĕ, đaŏ lĕ năng ai ñu hơĭn pô ñu. Tui anŭn. Hơĭn pô ñu. Anŭn sa čô djuai pơkŏn. Kâo laĭ kơ ñu. Gah kơnh ih či thâo. Khua Yang či trŭn rai, Yêsu Krist trŭn rai sa tơdơi kơnh. Ih či ƀuh. Ñu jing tơlơi Ơi Adai jing Khua Yang. Abih bang khua. Ñu mĭn lĕ pô ñu. Ană pơkŏn laĭ dơ̆ng hiư̆m pă. Ñu laĭ hrup pô yŭ dih. Ñu tơlơi blan 11 ñu laĭ Yang dăm dra. Yang dra. Ƀu djơ̆ dăm dra, yang dra. Tui anŭn, ñu ngă tơlơi kơkuh anŭn ñu laĭ, yang anŭn wơ̆t pha ñu tơlơi hơget hơget tui anŭn. Hmâo tơlơi dưi hơget tui anŭn laĭ yang tơlơi, yang dăm dra tui anŭn. Dăm dra. Yang dra đôč kŏn dăm dra, yang dra đôč ñu laĭ anŭn. Tui anŭn yơh, amăng blan anai ƀu thâo ngă tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă hơget anŭn ñu laĭ blan anai ñu laĭ. Gơ̆n gao mơ̆. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi, nao lĕ tơlơi mơnơ̆ng hơget mă rai, adai hrih jing lu tơnŏ lu hơget lu djă, ñu laĭ lu anŭn wơ̆t. Yang anŭn ngă tơčang pha anŭn. Samơ̆ anai lĕ Khua Yang hmâo tơlơi dưi abih bang, glông hloh abih bang anŭn. Jing ta Khua Yang Yêsu. Ƀing ta đŏk mă hră Mathiơ črăn 28. Ƀing ta. Tơlơi dưi amăng adai amăng lŏn tơnah anai. Jao abih ñu. Anŭn yơh, ƀing ta anai hơdip anai ta hmâo tơlơi ta mơak mơai biă mă. Sa čô ƀuh tơlơi mơak ñu ƀuh tơlơi sa čô rŏ rai tơlơi hiam ñu gŭng ƀuh anai. Ñu gŭng nao kuar sa čô anŭn anai. Ñu laĭ anai, kâo tơ̆ng brơi hơget ƀơi. Ñu laĭ. Yua hơget tui anŭn. Yua ñu tơlơi mơak đơi. Kơ ñu tơlơi hmâo tơlơi Yang Yêsu Krist anai. Pô pơklaih anai. Hă? Wơ̆t lăng tơlơi hơdip ñu hmâo tơlơi pơklaih anai mơak mơai biă anŭn. Ñu kuar lĕ anŭn. Lĕ ƀu thâo. Lĕ lăng lĕ ñu ƀu thâo. Lĕ anŭn ñu ră glaĭ đĭ anih ră rai tơlơi ñu anai tơl ñu hmâo. Ñu ƀuh tơlơi mơak yơh. Pô anŭn mă thâo thai. Mă thâo thai ñu nao ră rai tơlơi pơhiam. Pô anŭn mă tơlơi mă tŭ tơlơi boh hiăp Ơi Adai ñu đaŏ ñu hmâo tơlơi pơklaih. Anŭn yơh. Pô anŭn mă thâo thai. Ñu mơak biă mă amăng pran jua sa čô. Kâo mĭn rĭm čô ƀing ta ăt kĕ mơ̆n. Ƀing ta tơlơi thâo laih tơlơi Yang tơlơi Yêsu anai jing hlơi lĕ. Amăng anai ta hrăm pô pơklaih. Ñu jing hlơi dơ̆ng. Ñu jing tơlơi Krist, ñu jing hlơi Khua Yang. Ƀing ta đaŏ kơ ñu. Ƀuh tơlơi mơak mơai biă mă. Tui anŭn yơh amăng blan 12 anai, amăng tơlơi gah yŭ dih tơlơi čang pơhaih mơ̆n tơlơi Khua Yang Yêsu Krist kiăng tơlơi hiam ñu hiư̆m pă. Pơthâo pô anai jing pô pơklaih, Khua Yang Yêsu pô pơklaih. Kiăng arăng đaŏ. Ƀing ta ngă tơlơi lu tơlơi ta tuh yuh mơ̆ng anŭn ră kăk ƀing ta. In tơlơi jak yơh, ta ngă hơget. Ta pơhaih Khua Yang Yêsu Krist jing pô pơklaih, kiăng arăng mă tŭ, kiăng hmâo tơlơi pơklaih hrup kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Tui anŭn. Anŭn yơh, kiăng ƀing ta, kơ ta hmâo laih, ƀing ta ƀuh tơlơi mơak, ƀing ta ngă kơjăp amăng pran jua ƀing ta. Tui anŭn, ta ƀuh tơlơi mơak. Kâo pơmĭn nanao kơ tơlơi ƀing djuai ƀing ta. Hlơi mă đaŏ Ơi Adai lĕ ƀun rin tŭ, hin hot pơdrŏng tŭ, mơak, mơak yua. Ta čang rơmang abih bang mơnuih mă tŭ pô pơklaih anai. Anŭn yơh tơlơi hrơi tơlơi Khua Yang Yêsu trŭn rai pơ lŏn tơnah anai, sang Ơi Adai klôm mă tơlơi pô pơklaih kiăng laĭ pơthâo abih bang mơnuih mơnam. Tui anŭn. Anŭn yơh ƀing ta hmâo hrăm anai hmâo klôm ta Yang Yêsu jing hlơi. Ƀing ta thâo pô pơklaih jing Krist. Kiăng laĭ pơtao amăng wai lăng abih bang rĭm čô ƀing ta. Jing tơlơi Khua Yang, jing hmâo tơlơi dưi abih bang ngă bruă amăng rĭm čô ƀing ta. Lu wơ̆t ƀing ta đa tơlơi rŏ ƀu khĭn ôh. Ñu yơh hmâo tơlơi dưi. Ñu yơh ta ƀuh tơlơi mơak ta hmâo ñu. Rơkâo kơ Yang Hiam djru kơ rĭm čô ƀing ta. Mă tŭ tơlơi sĭt anai, ngă mơak pran jua, phŭn mơyŭn, mơak mơai, hơdip tui ñu, tơl abih tơlơi hơdip. Amen. Mơguah anai ta bơni kơ ding kơna Ơi Adai. Hmâo pơtô laih kơ abih bang ƀing ta pơhiăp Ơi Adai mơguah anai. Kiăng kơ rĭm čô ƀing ta thâo mă tŭ, lĕ pô pơklaih kơ rĭm čô ƀing ta, jing ta thâo laih. Rơkâo kơ sa čô iâu laĭ tui ta hmư̆ pơhiăp mơguah anai, rơkâo kơ Ama Bưk đĭ pơ anăp iâu laĭ brơi kơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta mơguah anai. Ta sa ai hơbĭt hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama, gơmơi pŭ bơni kơ Ih, jing Pô Ơi Adai, gơmơi thâo krăn tơlơi khăp tơlơi pap Ih ƀu kơƀah ôh amăng rĭm čô gơmơi. Klih yua gơmơi dưi rai truh ƀơi Ih anai kiăng kơ dưi hmư̆ găn amăng tơlơi pơhiăp Ih. Khua Yang ơi, tơlơi pơhiăp Ih amăng djă pioh amăng tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi, gơmơi hmâo hmư̆ laih Khua Yang ơi. Khua Yang Yêsu jing hlơi? Khua Yang ơi, amăng tơlơi anai, tơlơi tơña kơ rĭm čô gơmơi đaŏ kơ Ih pô. Đa mơnuih thâo krăn laih, đa ka thâo krăn ôh. Khua Yang ơi, Ih jing Pô pơklaih amăng tơlơi hơdip ană mơnuih gơmơi, tơdah gơmơi ƀu hmâo ôh tơlơi pơklaih, Khua Yang ơi, ƀu hmâo ôh tơlơi đaŏ, tơlơi hơdip gơmơi răm rai rơngiă đôč đač ƀu hmâo tŭ yua ôh. Kăn gah amăng tơlơi pơhiăp anai, Khua Yang ơi, hmâo klâo mơta tơlơi gơmơi hrăm. Ih jing Pô pơklaih, Ih jing Krist, Ih jing Khua Yang. Ih trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng trŭn rai laih anŭn pơdah tơlơi phrâo hiam đôč ôh, samơ̆ Ih kiăng kơ dưi pơklaih ană mơnuih gơmơi amăng tơlơi soh. Khua Yang ơi, Ih pô pap brơi ană mơnuih gơmơi, kăn kâo gơmơi mơ̆ng ơi Adam, yă Êwa đưm dih. Ană mơnuih gơmơi lĕ amăng tơlơi soh, ƀu thâo krăn Ih ôh. Khua Yang ơi, Ih dăp dưm hơdră Ih kiăng trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng pơklaih ană mơnuih gơmơi, kiăng ană mơnuih gơmơi thâo krăn Ih jing Khua Yang gơmơi, Ih jing Pô pơklaih gơmơi. Ơ Khua Yang, amăng hră Bruă Mơnuă črăn 4, črăn 11, ƀu hmâo ôh yang pơkŏn glông hloh, khua hloh kơ Ih pô, kơnơ̆ng hơjăn Ih pô đôč. Ơ Khua Yang, gơmơi mơ̆n găn glaĭ amăng pran jua gơmơi, gơmơi tŭ jum Ih amăng pran jua gơmơi. Laih anŭn pơnik ñu tŭ jum Ih jing ngă khua tơlơi hơdip gơmơi. Laih anŭn khua anŭn jing Krist, Pô git gai amăng pran jua gơmơi. Ơ Khua Yang, tơdah gơmơi ka tŭ jum Ih ôh, laih anŭn amăng pran jua tơlơi hơdip gơmơi, laih anŭn Ih kiăng abih bang ƀing đaŏ gơmơi tơkeng dơ̆ng kơ phrâo, laih anŭn kheng anŭn tŭ jum Ih ngă khua wai lăng tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi, laih anŭn djă tui tơlơi khăp Ih, laih anŭn rơbat tui tơlơi pơhiăp Ih. Khua Yang ơi, jing Krist anai jing kơ jing tŭ jum Ih jing pơtao tơlơi hơdip gơmơi. Amăng hră Philip, abih bang tơlơi ƀon kơkuh ƀơi anăp Ih jing glông hloh abih bang, jing sa tơlơi yom pơphan biă mă. Ơ Khua Yang, tơdah gơmơi ngă khua, jing Ih jing ngă khua amăng tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi. Ih jing Khua Yang kơ abih bang khua yang, tơlơi dưi kơ abih bang tơlơi dưi. Ơ Khua Yang, kiăng gơmơi thâo pơdah brơi bĕ abih bang ană mơnuih gơmơi ka ƀu thâo krăn ôh, laih anŭn ka thâo đaŏ Ih ôh, laih anŭn tăp năng, ơ Khua Yang, trŏk jơlan, samơ̆ ơ Khua Yang kiăng gơmơi thâo pơlar tơlơi phrâo hiam Ih kơ abih bang mơnuih, laih anŭn kiăng kơ tơlơi pơklaih anai ƀu djơ̆ gơmơi pô đôč ôh, kơ abih bang ană mơnuih mơnam gơmơi, ană plei pla gơmơi, kơnung djuai gơmơi, phung wang gơmơi dưi thâo krăn Ih jing Pô pơklaih. Ơ Khua Yang, gơmơi čang rơmang laih anŭn amăng tơlơi Ih tơkeng rai amăng thŭn anai, laih anŭn ba lu ƀing mơnuih dưi thâo krăn Ih, thâo krăn Ih jing Pô pơklaih ngă khua amăng tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi. Laih anŭn mông anai tơlơi pơhiăp anai kiăng dưi đŏm amăng pran jua tơlơi hơdip gơmơi, kiăng kơ dưi djă pioh laih anŭn truh hrơi Ih trŭn rai tal dua. Gơmơi pŭ bơni anăn Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Mơguah anai ta tŏ tui đă amăng tơlơi pơyơr gơnam. Ta thâo laih tơ̆ng krah sang Ơi Adai ƀing ta akŏ pơjing amăng thŭn anai, kiăng rĭm čô ƀing ta pơhaih amăng tơlơi phrâo hiam krah sang Ơi Adai ƀing ta. Pơ 71 dih, lơ 18, blan 12. Pơ plei Breng ta anai jing lơ 22, blan 12. Kiăng kơ rĭm čô ƀing ta sa ai sa pran hrŏm hơbĭt, kiăng mă gơnam anai yơh, kiăng kơ pơlar tơlơi phrâo hiam Ơi Adai. Phŭn ñu gơnam ta anai lĕ kiăng kơ akŏ pơjing krah sang Ơi Adai ƀing ta, lu ƀing ta kiăng yua, rơkâo kơ ƀing tơpul plei Breng 2, dua čô, Breng 1 dua čô, plei Breng 3, klâo čô. Breng 1, Ama Ham, laih anŭn Ama Teo, Breng Dua, Ama Bích, laih anŭn Ama Nik, Breng Klâo, Ơi Mơtih, laih anŭn Ama Luan, ta đĭ mă gơnam amăng guah anai. Kâo sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 208. Kâo sang Ơi Adai ƀing ta adoh mrô 208. Ơi Trâm Anh, iâu laĭ gơnam kơ Ơi Adai. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, Khua Yang Ơi Adai Ama gơmơi pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar amăng adai adih hơi. Ih jing Ơi Adai pô bŏ blai tơlơi khăp. Ih jing Ơi Adai pô bŏ blai tơlơi pap. Gơmơi ƀu anăm čŭk, ƀu anăm blang ôh tơlơi khăp tơlơi pap Ih Ama. Ih lui dêh čar hiam klă Ih, lui tơlơi drưh kơang Ih, lui tơlơi dưi mơyang Ih. Ơ Ama ah, brơi trŭn Ană Ih Khua Yang Yêsu trŭn lŏn tơnah anai. Jing mơnuih ƀun rin tơnap tap. Ơ Khua Yang, Ih pô pơklaih gơmơi mơ̆ng tơlơi soh. Ơ Khua Yang ah, gơmơi bơni kơ Ih biă mă. Mơ̆ng anai ơ Khua Yang, amăng sang Ơi Adai Ih hmâo pran jua, hmâo tơlơi pơmĭn akŏ pơjing, kiăng kơ pơdah tơlơi phrâo hiam Ih kơ abih bang mơnuih mơnam dŏ amăng tơlơi soh sat, răm rơngiă, Ama hơi. Sa pran jua, sa tơlơi pơmĭn kơ abih bang ƀing đaŏ Ih. Hmâo tơlơi pơgop pơlir hrŏm hơbĭt, wơ̆t tơdah gơmơi ƀu nao ră ruai ôh tar ƀar lŏn tơnah anai, ƀu nao ră ruai ôh plei anai plei adih. Ơ Ama hơi, abih bang rĭm čô gơmơi pơdah pran jua tơlơi hơdip gơmơi, pơala brơi dram gơnam ƀing gơmơi, ơ Ama. Tui hăng năm čô ƀing ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih gơnam kơ ƀing ană bă Ih hmâo pơgop hrŏm hơbĭt, ơ Khua Yang, gơnam anai čang kơ pơdah tơlơi phrâo hiam Ih, ră ruai kơ anăn Ih, kiăng kơ pơklaih kơ abih bang mơnuih, ơ Ama ơi. Rơkâo kơ Ih pô mă bruă pran jua kơ abih bang, tui hăng gơmơi hmâo pơmĭn laih, kơ ƀing ană bă Ih, ƀing ană mơnuih mơnam gơmơi ka mă tŭ anăn Ih, kiăng kơ gơñu mă tŭ anăn Ih, laih anŭn đaŏ kơ Ih, jing pô pơklaih kơ ñu, ơ Khua Yang. Rơkâo kơ Ih pô mơ̆n či djru kơ abih bang ƀing ană bă Ih hmâo pơgop laih gơnam anai. Ơ Khua Yang, kiăng kơ rĭm čô gơmơi hiăk wil gah anăp anai lu hloh dơ̆ng, kiăng kơ dưi pơlar tơlơi phrâo hiam Ih, kiăng kơ anăn Ih dưi hing ang, ơ Ama. Rơkâo kơ Ih pô mă tŭ gơnam anai kiăng kơ yua pơdah tơlơi phrâo hiam Ih, ơ Khua Yang, kiăng kơ ngă pơư ang anăn Ih, Ama hơi. Mông anai kâo jao đĭ abih bang dram gơnam đơ kơ ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih, kiăng kơ Ih mơak laih anŭn mă tŭ yua gơnam anai kiăng kơ ngă pơư ang anăn Ih, Ama. Kâo bơni hơơč Ih, kâo jao đĭ abih bang dram gơnam anai ƀơi tơngan mơyang Ih. Kâo iâu laĭ bơni Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Anai hlâo ƀing ta čih hmâo tơlơi pơtă, pơtă sang Ơi Adai pơtă, em čun mơ̆n. Pơtă kơ tơm hiên jơ̆ng jơnum ih dŏ glaĭ biă. Rơkâo abih bang ƀing ta, ta gŭ dơ̆ng. Ta adoh Haleluya jơ̆ng kơ anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ tuh tơlơi mơyun. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih, Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Ih hmâo dŏ hrŏm rĭm čô gơmơi, tuh mơyun hiam amăng mông mơnit gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ, adoh bơni hơơč anăn rơgoh hiam Ih. Dơ̆ng mŭt truh mông anai Ama, bŏ hăng tơlơi mơak mơai biă mă. Bơni kơ ñu asăp Ih pơtă kơ rĭm čô gơmơi Ama. Yêsu Krist jing hlơi? kơ amăng tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi. Ih laĭ pơthâo kơ rĭm čô gơmơi Ama, jing pô pơklaih, jing pơtao kơ abih bang pơtao, khua kơ khua yang kơ abih khua yang. Gơmơi mơak mơai biă mă gơmơi hrăm klâo mơta anŭn. Rơkâo Ama, git gai abih bang tơlơi hơdip ană bă Ih. Kiăng kơ ñu Ama mơ̆n mă tơlơi khăp prŏng prin Ih, rĭm hrơi, tong ten mơak amăng Ih nanao Ama pơanăp amăng Ih. Gơmơi bơni Ih, rơkâo Ih tuh mơyun hiam kơ ƀing gơñu, čơdơ̆ng mơ̆ng ding kơna Ih wơ̆t tha tơngan yang bơnai ƀing ană bă Ih, kiăng mă tŭ tơlơi mơyun hiam Ih lu hloh dơ̆ng. Gơmơi bơni Ih, gơmơi iâu laĭ amăng anăn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Amen. Kâo abih bang ƀing sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r glaĭ.